Wa alaikum salam, Mukimu. Mwenyezi Mungu djaaliye ko pvanu mlio nganyi harumwa kheri, inshallah. Mwenyezi Mungu djaaliye ko pvanu mlio nganyi harumwa unono na umri mle, inshallah. Siku ya leo inu kawaida si hudja riwonesa ripvirilia mbapvi harumwa baadhwi za mawaid, ikao ngazindjiyao harumwa ukade wahe, alaikum salam, Gaya, ikao ngazindjiyao harumwa ukade wahe siasa jimla yahe entsi yahatru. Djumwa izo riaminiyo nizo ritso amini, djumwa wala wandru ikao ndo wadjihantsi ma adversaire politique wahatru, mwanama Samir Abdulaziz, assalamu alaikum. Ma adversaire politique wahatru, ikao si wanisa haina wakati raparisa za nyumeni, djumwa izo ma adversaire wahatru wazamba ho, surtout harumwa wakati rilo nuwo unu, si wanisa ridje pvanu, ridje riwonese pvatru ze fikira zahatru, ze position politique zahatru, nizo ikao nusu yahazo ngazifungatsanao neze fikira zahe madhwamana wa daula, wadjo handza wazambe, sha ze nafasi kazitsu waruhusu wazambe, ngaridjenikao ze nafasi, ridje ridoeleza mbapvi, na uhashirisha mbapvi, wala maranya ikao, owindji wahao ngwaridungao, djumwa izo ikao ndo zipviriao harumwa entsi. Randzi juzi uhundra djana, uhundra leo, waongozi wa siasa wandisa udjitamka ho ujimlifu wahao, windjini wahao, holiho rihisa ngarikurubiao harumwa ze dakika za mwiso, za ukana haina mndru udjihuhisi na ze nafasi za damu ze ntsaguzi razikabili ze ntsihu zidjao, lazima haina mndru yandise udjipvenua, rihisa ngarandiso pvenuha, ngarandiso ona sura ya za wandru wedjidéclarer ma candidat, que ça soit e côté yahatru, que ça soit e côté yahe ma adversaire politique wahatru. Sha au moins rihisa ngaridaono rambua baadhwi za sura ya za wandru wadjitamkao harumwa ye mabavu yahatru, wadje wende harumwa zenyi tsaguzi. Ama e mada ya leo ngamdjo washiha hakuu harumwa ye communiqué nayiwona le tengwe la Abdou Soefo no wandru hao waitowa, ritalazu zimbapvi, hauka ila suite ya izo nakaudo hamba, ngasina mifumo ya uwaza pvanu. Ngo wakati ila ridje rindjiye harumwa ye midjitamko, ze déclaration, ze interview, baadhwi ya waongozi wa siasa wazifanyao uhusu ze ntsaguzi, uhusu ye actualité, uhusu haina ikao ngayendao. Eka ridjo handza randise harumwa ye actualité politique, suite yahe communiqué ikao tsiwono iroha le 26 octobre 2024. Communiqué ikao tout en bas, isinywa ni doyen président de séance pour l'OUC. OUC, harinu, Opposition Unie des Comores. Opposition Unie des Comores, inu nindele dzina la nyumeni. Namwone dada tsalinu, ordure que tu es, allez, va te faire foutre, désolé. Sha wandru wa mada wanu, mkadua garde pvanu hakuu, allez, dégage. Désolé, mtsasamaha, le kalima nalitowa pvasa inu, pvapvala wandru wa mada wala, mkadu kantsi waishiliya hakuu, tsika obligé ni mdébarrasser ordure hama nda ila ni mdébarrasser. Apvo nge, tsiwono ye Opposition Unie ya tendewa ni Abdou Soefo, hari watowa communiqué. Bon, ben écoute, c'est leur droit, hein, ka ndeze communiqué izo wazitowa zindji, si usoma zindji. Sha, pvanu kaudja neshelezo wa Komori, surtout ndo wawanikao uaminifu mbapvi, waaminiyo, ridje rimwambieni ya ukana, pvanu, en réalité, le tengwe laho wandru wanu, ma adversaire wa Raisi Azali, warilo na wapvasa inu, wanu wandru ikao, ala alhakika, kwatsina zo hamba, wahisa izo wabidi wazambe, hauka, eka ridjo handza rangaliye communiqué inu, ngamwifaniso na communiqué ya paro tolwa ne Union de l'opposition, wakati wa Mohamed Ali Soilihi Mamadou, wakati wa Usfa Bwana, Kwambani, si je me trompe pas, wakati e période ila. En plus, wadja pvatolwa communiqué tsena ya Front Commun ya, comment il s'appelle, ya Barouani na Razida, wakati alo porte-parole, halafu e communiqué le djimo nda la wilo, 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 hata dje hundre leo. Sha, ce qui m'a choqué harumwa ye communiqué ya leo yatolwa ni Abdou Soefo, c'est le fait ya ukana ye communiqué yinu yatolwa ni Abdou Soefo leo. Pvala juzi, waka wafanya monano hari ngwatsanganya ye opposition pia. Riha pvanu ramba ula mafitsi, ula mnyanya, zila ndrongo tsidjo sula hata pvahanu, zila, ani, ntsudjo hata riqualifier hindri. Harumwa ye communiqué yo waka waitowa, waka wavumbuwa ma signataires wahe communiqué ye lundi, ye lundi ngaridjo hudja pvanu, djeri mnike ne ma signataires, wadjuka usigner communiqué ile. Tsimwambia na kaka pvatsa hata mdru djo signer communiqué yahawo ila, ye lundi idja hata, ntsudjua leo inu lundi ya ngapvi, hau unu mfumo wa ngapvi, kapvatsi signataire ya signer communiqué yahawo ila. Rimwambiani yakana yala mafitsi, wala wandru ikao, kwana paro djo waswili pvahanu, kwana enda pvahanu, harimwa ye namna wo wadjibaliao. Mais entre-temps, warudi watowa un sur-communiqué. Parce que mi considère que c'est un sur-communiqué. Après communiqué waitowa, baada waona na ze Maître Fahmi Said Ibrahim, le tengwe la pia, uka ngaritsanganya opposition pvasa inu, ngarifanya, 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 watowa communiqué ya brouillon tsiyo, yazungulia hata, yatsufanya hata effet, warudi wandja watowa inu tsena hari Opposition Unie des Comores. Opposition Unie des Comores. Halafu, harimwa ze ndrongo zandzihwa pvanu, ikao, encore une fois, c'est du brouillon qui n'aura aucun effet. Watsuandze ha shizungu, wandru wasomo, bahi zizi yapvo, watriya harimwa ze chaîne zahao zilio Facebook, zizi yapvo. Mais quand on regarde harimwa ye communiqué waitowa, je commence à me poser des questions. Est-ce que o wandru wanu ambao watrende opposition leo, c'est pas le moment ya uka wabuhe une nouvelle génération, warenge ye opposition inu, parce que wandru walo yapvo, wapvasa inu walo niyo, excusez-moi du terme, wandru ikao walemewa, ye siasa wiyo iwalemeza, halafu, harimwa izo, ze ndrongo ikao ngwandzihao. Salam alaikum, fundi Kuswai. Harimwa ze ndrongo ikao ngwandzihao, ngezi confirmer wo ulemevu wa akili, wo ulemevu wa ziungo walo nuwo, harimwa ye siasa, watso ukubali waelewe ya ukana pvanu ngasi harimwa wakati ya ukana, naritrendeze wandru wadjina, wandru warifanyiliye ye hazi. Eka huparisa communiqué hama nda inu. Communiqué hama nda inu, ikao encore une fois, je le considère comme un brouillon. Isinyewa ni waziri mzamani Abdou Soefo hontsini, na shizungu sha exigence. Na shizungu ikao eka mndru hado andza asome, mndru nguyelewa ukao ni wandru ikao ils sont hors la plaque. Eka leo hudja uparisa harumwa ze conditions, hari wazitsahao wende harumwa, ngesa ele wende harumwa voti, hama pvanu, pvahanu rawaswili pvanu ngariwahutadjiyao, parce que pvanu pvahanu rawaswili pvanu, reka wadja, reka kwadjadja encore une fois, ze voti ngazidjo ufanyishiha. Reka wandza, reka kwadjandza, ze voti ngazidjo ufanyishiha. Halafu wabakisha harumwa lila djimbo lahe maharalani yo hudja. Ah, ngaritsaho des préalables. Ngasina conditions ngerende harumwa voti. Karitsina besoin ya conditions zanu. Halafu mengoni mwa ze ndrabo zaho wandru wanu, ema opposants wanu ya génération ralani yo hudja, wabaho hari uma opposants wa Azali, mengoni mwa ze ndrabo walo nizo ndraru. Eya handani, kamdja paro waishiya ze conditions zinu zandzihwa harumwa e communiqué. Parce que ntsashinda nisome deux feuilles, hama feuille ntsashinda nisome. Sha harumwa conditions mfukare, si je me trompe pas, harumwa conditions mfukare wazandziha pvanu, wo kwazidai, wo kwazitsaha, eka tsi wakati wandru walio harumwa voti. Juste pour faire semblant ya uka nous existons, nous résistons contre le régime ya mheshimiwa Rais Azali. Ani ma opposition, litengo la Abdou Soefo na Djaffar Abbas ne litengo lahao. Kamna uparo waishiya warongowe, itso mpaka wadja voti. Ile ndo wakati wa kwandza wadja wabombe ze muscles, parce que waelewa ya ukana en aucun moment, wandru kwana uka harumwa processus ya voti, bo Abdou Soefo, wandru kwana uka harumwa processus ya voti, bo Djaffar Abbas, wandru kwana uka harumwa processus ya voti, le tengo lahanyu pia, halafu wandru wadu wa ihentsi, wandru wadu hafiliha na brouillon hama nda zinu, ah, pvala wala wamba ngeandzao wafanye processus, kandza wafanye dialogue, pvala, ah, pvala Abdou Soefo wamba ka, ah, pvala ngeandzao wandru wakentsi, kawana ufanyisha hata ndrongo. Sababu zinu mtsuandziha wandru wasome wadjibiwe zizi yapvo. E processus électoral se ilansewa. Ze candidatures ngazidjo ndiso déposewa du 1er jusqu'au 10. Ngamdjo hudja hauka kamdja, Iyo affaire hanyu. Sha kapvatsi hata ndrongoo zidjo interrompre ye processus yaheze vote. Zo tsi karirawo mwambiani. Rimwambiani zo wakati waheze assises. Rimwambiani zo wakati wahe référendum. Rimwambiani zo en 2019 wakati waheze vote. Ridja rimwambiani zo en 2024. Rirudi yapvo ngarimwambiaoni zo leo tsena. Ya uka ye processus yaheze vote isa yandisa. Kapvatsi namna wadjoka undjia perturbation pvo hari, kapvatsi namna uka hari wafanyishe dialogue, hari ye CENI ilalusiwa, wandru walo yapvo watolwa, hari wa, et le pire de ça, le pire de ça, harimwa communiqué hao, ndo pvanu ona ka pvanu, à un certain moment, il faut oser le dire. Ya ukana owazee wahatru wanu wafanyao siasa walo contre Raisi Azali, j'ai l'impression ya uka ils ont un peu la tête ailleurs. Kwatsi harumwa ye dunia rilio apvasa inu. Ils ont osé aller jusqu'à dire, mara, ntsahe, mara, untsaho pvahanu. Voilà. Harimwa ye masharti watsahao, hari wa demande Raisi Azali ngesalo wakubali wende harimwa ze voti. Harimwa le sharti la raru, hari ngeyandzao la désignation des juges électoraux indépendants de la Cour suprême. Ani, en plein processus électoral, ndo pvo hari, ngwandzao, ani, ntsudjuwa ze nvu zinu ngwadjinikao, ani, ntsudjuwa ngwadjinikao statut hindri, harimwa daula ya kamili, ya uka wakaya mapvala, wana zikombe wa zari wa dahoni, haina wandzao yapvo bahi. Ani, wamba ukana, il faut des juges électoraux indépendants de la Cour suprême, à parité entre l'opposition. Je me pose la question, l'opposition c'est qui ? Ndawe bo Abdou Soefo, nde ya Barwani, nde ya Mamadou, nde ya Said Larifou, nde ya he Jeunesse Front Commun. Ani, wanu kwatsudjuwa exactement, e opposition ivumbua pvanu, sha karidjo hudja. À parité égale entre l'opposition, la société civile et le pouvoir de fait. Et le pouvoir de fait. Nde inu mwikubali yo hau nda nutso kubali. Na rikungezeka nde wa walo yapvo. Et le pouvoir de fait. En place et sous la présidence d'un juge désigné par la communauté internationale. Abdou Soefo, vous étiez ministre des Affaires étrangères pendant des années. Vous êtes un homme politique. Vous êtes une, ani, une personne, un politicien digne. Udjulihao harumwa entsi. Depuis quand, harumwa ntsi, harumwa, wakati wanu walo harumwa processus, harumwa processus électoral yandisa, bo Abdou Soefo, depuis quand communauté internationale wako udja wadjiimise, wandjia harumwa affaire interne ya ntsi, hata wanike nvu ya uka wanome président yaendese ikao sha voti? Sincèrement, mndru nguyelewa ka wanu wandru ikao, ils sont hors la plaque, ils ont compris ya ukana wakati wahao, mwenje wahao wa siasa uhisa uzimiha, kwatsina namna ya uka warebondisse, mais ils se cherchent quand même. Harimwa i communiqué brouillon yahao waitowa juzi, on arrive à comprendre encore une fois ya ukana mndru amba hindri, ye défense yahao, ze suhe zahao, e mahutadjio wayatsahao, wakantsi harumwa madjwai. Ani, kwatsudjuwa hata e falikina ipvi ndiyo rabidi rirenge. Quand on arrive à un certain moment, ngwambao ya ukana Raisi Azali yalaluse ye décret yakao convoquer collège électoral le 1er octobre 2024. Ani ilaluse. Au moment que ye décret inu, inu ngiyo cité par la Constitution depuis 2001, ya ukana haina wakati wandru wandjiao harumwa voti, selon ze dates normales zakazo harumwa voti, ngiandzao à partir le mois d'octobre, wafanya convocation yahe collège électoral. Halafu ngwandzao Raisi Azali ya ilaluse. Ehe, yeka ha ilaluse, o wakati yo ngarumiao sharia ndashi, ngarumiao constitution hindri, eka ha ilaluse. Parce que ila haka huisinya, tout en tenant compte ne ze texte zahe constitution ya 2001, révisée en 2009, révisée en 2013, en 2018. Iliyo en vigueur actuellement. En plein processus électoral. Parce que on est, apvasa inu sa rindjia harimwa ze vote. Mais on a compris ya ukana kwatsina pvahanu wopvira. Haya, ngwatsahao Raisi Azali, hawe communauté internationale, hau je ne sais pas qui, ha, wakubali dialogue wahadisi. Mais est-ce que dialogue yo ikubaliwa? Raisi Azali, hawe communauté internationale, ils vont discuter avec qui ? L'opposition unie des Comores, l'union de l'opposition, le Front commun élection, le Front commun non élection. Ani, e makungumanyo yao pia. Eka apvasa ne dialogue ndo kubaliwa. Mais on va discuter avec qui ? Parce que hata wanyi randzi, kamtsudjuwa opvahanu mwabidi mfaliki, opvahanu mwabidi mwende. Sincèrement, on arrive à comprendre ya ukana pvanu on a en face de nous des amateurs de la politique du pays, excusez-moi du terme, parce que djomkinisha kamuka ma professionnel harumwa siasa, ye maharala niyo hudja, mais maha yinu, vous êtes devenus des amateurs de la politique comorienne. Kamtsudjuwa enda hupvi, ye mnu nda upvi ndo rabidi riziniye. Embili nda ipvi ndiyo rabidi riziniye. Ze ndrongoo izo hata apvasa inu kartsushinda zapvenu. C'est ce qui a fait de ce communiqué de l'opposition unie des Comores un communiqué brouillon, ikao ntsuamini ya ukana ngapvo mndru fanyo siasa wahanyu, wahe opposition yahanyu, kodjo hamba sisi rilo mbidi inu, utenez compte ye brouillon. Je ne le crois pas. Je ne crois pas jusqu'à preuve. D'ailleurs, owandru wahanyu déjà, harumwa ze réseaux sociaux, wandru rejeter ce brouillon. Ndo wandru wahanyu wa, bonsoir mon frère. Ndo wandru wahanyu randzi, pvanu tsi ndasi, parce que wao washashi wandru ndasi ndo warenge brouillon inu waka huisoma, wao washashi. Mais je commence à comprendre ya ukana ça ne vaut pas la peine, ya uka hari wandru wakena opposition. Ili sha tsongeza kao mi tsila wafanya appel. La jeune génération qui fait la politique contre le pouvoir ou contre le parti politique du CRC, ya ukana namrenge ze dhwamana. Ba mbese wandru kwatsudjo djuwa ya ukana voilà, il y a une génération qui fait de la politique, qui est de l'opposition, et voilà, on doit faire face. Sha, eka hari wanu wafanyao face ya opposition unie des Comores, yapvo tsi hali yapvo, eka ze vote zinu zihisa, ngapvo djele wa créer lwa indrwa djina tsena. Parce que wandru wa mwandoni, on avait l'union de l'opposition, on avait le CNT, on avait Front commun. Idja ifanya Front commun uni, Front commun tsidji latéral, tsidji Front commun uni élection, Front commun élection. Haya, e Front commun iyo, idja ipartage ha tsena. Wende pvwaka Comrade na tsidji na hindri. Haya, Comrade iyo tsena, ibakisha mbidi ya hayo. Haya, idja itowa mbawa. Haya, apvasa inu hata tsa wanu apvasa inu, wawaswili opposition unie des Comores. Je vous dis une chose, ya uka, en 2008, 2009, 2010, 2011, esha tsongeza raisi Sambi ra mgabili hata yatsushiliya maha mitsanu, harimwa e mandat yahe, ndapvo opposition ika ndzima, la convergence mai 2010. Kapvadjaka hata mbawa zindji, itsoka ndzima baina izo parti politique zindji, na mouvement zindji, ne parti civil, wandru watsanganyiha, il y avait un seul parti, un seul mouvement, la convergence mai 2010, ndo wandru wakawana na raisi Sambi, iyo nde sha tsongeza raisi Sambi, yatsukana hata pvanu pvo pvetse. Halafu apvasa inu, huone Front commun watowa communiqué yahao, huone opposition unie watowa communiqué yahao, wala watowa communiqué. Halafu, on arrive à un certain moment, sisi rilo mbidi inu ngaridjambiao ukana, bon, ça nous arrange. Allez, narwabuliye wake wadorana lebwe, et le train avance. Harimwa sujet inu, je voulais juste confirmer, je voulais juste vous dire que communiqué là, c'était un communiqué brouillon. Harimwa ze ndrongoo zahambwa pvanu, zindrongoo ikao numwalela, wandru wa amini, wandru wanu ngwatsongo aminivu, hauka kwana uparo djofanye madai yanu katsi wakati walio élection, na wo ngwaelewao, ngwadjuwao ya ukana en aucun moment, Raisi Azali kana udja ya pare, ya convoquer collège électoral, wandru wende harumwa élection, e processus électoral yandise, halafu wadje uhari, yadja ya interrompre, ana rifanye dialogue, baba la Abdou Soef na Kiki wamba ka nge obligé rifanye dialogue nge wadja harumwa ze élection. Et comme par hasard, eka mdru andza atunde, o wandru walo dingoni mwa Abdou Soef, o wandru washindana wo na Raisi Azali, walo e côté ya Abdou Soef, na mtunde la majorité yaho wandru wanu, 99%, wanu wandru ikao kwadja paro votewa ha mabavu yahao. Ntsuamini ka waparo votewa madélégué randzi mo klasini wakati waka likoli, kodjo hamba wavotewa harumwa mabavu, kodjo hamba wavotewa harumwa ntsi. Wanu wandru ikao kwatsina hata électorat. Wanu wandru ikao kwadja paro votewa. Sha na mtunde, na mparisa haina mndru aparo votewa. Haina mndru aparo ka député harumwa bavu yahe. Haina mndru yaparo ka conseil, ya votewa conseil harumwa bavu yahe. Haina mndru yaparo votewa gouverneur hau, peu importe, harumwa bavu yahe. Na mtunde, katsi ndene le tengo la Abdou Soef no wandru wahe. Katsi harumwa opposition unie. Kamna uona Mwinyi Baraka pvanu, wonge mdungu mdzima ngo pvondze, mdzima ngo ndani. Kamna uona Maître Fahmi Said Ibrahima pvanu. Kamna uona, haina mndru ikao haparo votewa harumwa bavu yahe. Haparo tsagulwa député, hau commissaire, conseiller, hau gouverneur, hau kamna mwona harumwa le tengo la Abdou Soef. Sha na mtunde mdjo porsa wo Djafar Abbas, wo Razida, wo Abdou Soef, wo, ndele tengo lila ka kwadja paro votewa hata mbaba hanu, hata délégué mo klasini, ntsuamini ka paro votewa, wo ndo wandru walo dingoni mwa communiqué inu wasi. Halafu wandza waharike, wo ndo wadja warihimise ho mdo mdzima. Ba waparo ka mawaziri, ba waparo ka mraba hindri, ma conseillers mahalani, ba waparo ka ma directeurs généraux ba mahalani, ani wao ndo wandzao hariko wadje wahimise daula wo mdo mdzima. Wandru ikao hata ze familles zahao, ils ont du mal ya uka wafanye confiance harimwa ndrongoo za vote. Ala kulli hal. Narwanise rido, narwanise au moins rido nika importance ye siasa yahatru harimwa entsi. Leo mndru atsodjiwona hari aparo ka waziri, au aparo ka directeur pvahanu, au aparo ka secrétaire pvahanu. Hadja andze ike pvala, il est un grand politicien. Hata wadje wandze wado exiger, wado imposer, wado wandze wado hari pvala ngwarindindritsawo sirikali, pvahanu ngwadjo wandze ha shizungu. Kamkaradhi mwado elewa ya ukana pvanu siasa ike fanywa helinu. Wallahi, ngamwambiyeni ndrongoo ndzima. Ngele tengo la Abdou Soefo linu, lika ndrongoo za kweli. Ndalikana ze Maître Fahmi, ndalikana ze Mwinyi Baraka, ndalikana ze, ani nda wala wandru ikao, harimwa mabavu yahao, waparo hunikiwa confiance, waparo tsagula, waparo ka mawakala, ngwaona fief, ngwaona mahalani, ngwaona ndrongoo. Wadjo hamba wandru wa waishili. Enge wandru hama nda bese wadjo shinda warindindritse mbapvi. E madhwamana waendesa wentsi. Sha eka mwo mwando andza mtunde, wallahi billahi na mtunde. Na mtunde, wandru walo derrière waziri mzamani Abdou Soefo. Na Djafar Abasi ho Domoni. Na mtunde, wandru walo dingoni mwao, na uwo, watsu wandru ika, wandru wa 0,5% wakati wa vote. Wandru ika kwadja paro tsagulwa mbapvi hanu. Wandru ika kwadja paro ani. Kwadja paro hundra confiance yahe bavu yahao, hao mdji yahao, que ça soit la mairie, que ça soit kapvatsi. Halafu, wandru hama nda wao, wao ndo wadja wado towa des communiqués brouillons comme ça, wandze wambriye wa Komori. Na mwono rangu siku watowa communiqué. C'est quoi la suite ? C'est quoi la suite ? Ngo hama ziko, we yabaki président Facebook. Bahi, povula koka, wa, président, bazi ya pvala. Bahi, yo hama nde communiqué. Waitowa usiku udzima bahi zizi ya pvala. Kaina enda pvahanu. Parce que wanu ngwaelewao eka inu mafitsi. Wanu ngwaelewao eka inu batani. Wanu ngwaelewao eka intsi inu ngwedjo henda pvahanu. Intsi inu ngwedjo waswili hata mbapvi hanu. Waziri mzamani Abdou Soefo, nele tengo lahe, na mwelewe ya uka kamtsushinda mwadunga ye ligne ya ki opposant harumwa ntsi, eka kamtsushinda mwadunga ye siasa yaheze nyakati inu, isa imboze hani, isa imtawani, na mkeradhi, mbuliye génération, wadjo dja warenge ze dhwamana, wagabile mabani hao, harimwa ze, mraba hende, harimwa ze nyitsaguzi ziliyo harimwa entsi. Ngaridao harumwa mada ya pvili, ikao inu nge husianao ne intervention na ishiya juzi ya Djaffar Mohamed Abbas. Djaffar Mohamed Abbas, ze intervention zahe harumwa chaîne yahao ya Chaîne Libre des Comores, wakati tsimdungu tsimwishiliya, mi urongoa wakati tsi analyse ze ndrongoo yambao, tsende hata wakati je conclure ka Djaffar Mohamed Abbas, wa shidomoni, il parle sans rien dire. Mais si ngutsoda kaze micro, hamba ndrongoo yikao, eka mndru hudjo andza kentsi ya zanalyse, mndru nguyelewa ya ukana, mndru nguyelewa ya ukana wanu ala kulli hal, isiasa ya ise ya waweza. Ika leo tsishiya Djaffar Mohamed Abbas, harumwa ze ndrongoo yako hamba piya, ye udjuwa hamba ndrongoo ho mwandoni, hazamba, hazamba, hende hata mwisoni, hadji contrarier waye, waye, waye. Watsina uka hadji rendre compte, watsina uka journaliste hamwambe ka hipvala, pvandze ndrongoo hamba zinu ni contraire, ani, yapvo ngotsodji contrarier wawe ha wawe. Izo nde ze ndrongoo ikao Djaffar Mohamed Abbas, j'ai constaté ces derniers temps. Ika uparisa mndru hama Djaffar Mohamed Abbas, yadjihisiyo ka ye mndru wa siasa, yadjihisiyo ya ukana ye ngu amini ye siasa, ngufanyo ye siasa, yadjihisiyo ya ukana il peut être élu harumwa omdji wahe, il peut être un élu harumwa ebavu yahe, il peut avoir des responsabilités, hama ndizo yakanazo, parce qu'il avait des responsabilités harumwa entsi. Mais quand on se rend compte ya ukana il ignore plusieurs textes zilio harumwa sharia, reka ngushandzo, reka katsushandza, parce que wanu sharia, eka ngushandzo, lazima ushisome ushidjuwe, eka kutsushandza, sha lazima usome ushidjuwe, o wakati yo udjuwe namna udjoka udjeleza. Djaffar Mohamed Abbas, harumwa ze intervention zahe, zo ukana yena ligne éditoriale yahe, parce que c'est un journaliste, il sait ce que ça veut dire une ligne éditoriale. Yena ligne éditoriale yahe, kawo ligne éditoriale yahe, nde wami tu. Apvo katsamba, nde wami tu, nde namna yeye yako mraba hindri. Yo nde namna yeye yako djinika. Tsimwishiya ngwambo ukana, harumwa ze voti zidjao, ikaubidi wafanyishihe, mraba hindri, wakaufanyishihe recensement, ikaubidi wafanyishihe recensement, ikaubidi wafanyishihe, mraba hindri, comment, révision yahe liste électorale, ikaubidi wafanyishihe wanu wana watimize 18 ans, wa intégré wa harumwa ze fichier électoral, ikaubidi ze fichier électoral zinikiwe makandida, ziafishewa, zinikiwa ye société civile, zifanywa zifanywa. Djaffar Mohamed Abbas, il a oublié que ze fichier électoral, hena wakati walo voti, zo afishewa, raha ze voti zidjadja, zo unikiwa e makandida, zo distribuelwa, wanu piya hena mndru yadjuwe ke ngu figure harumwa liste, katsu figure harumwa liste. Tsudjuwa kaizo kaudjuwa, kadja kaudjuwa, sha kaubidi ke ngudjuwa, parce que karibu na Kiki, na Kiki il était ministre de l'Intérieur, Kiki ngudjuwa, kaza ndrongoo izo zo ufanyishiha. Yo nde ya handani. Ya kadwa pvili, Djaffar Mohamed Abbas, tsimwishiya hatowa exemple ya ukana mndru yaka Domoni, halafu affecté wa Ngazidja, halafu hazilwa, hakandza yende candidat harumwa bavu ya Domoni, hau harumwa mdji wa Domoni, ye daula wamziya. Namwambiye Mohamed Djaffar Abbas, ya ukana pvanu ngasi harumwa ntsi. Namwambiye, yaredjeyi harumwa sharia. E sharia ishandziha noir et blanc. Waheya mhula, eka mhula uwo kudja ustehi, yapvo ka ngwandzo ufanye ze ndrongoo kazina ukiri. Ende ambiye mndru wahu yakahandza yende candidat harumwa ye bavu ya Domoni, ya ukana iyo ikaubidi ke hafanya ze mbaba hindri, hafanya ze transfert, raha ye délai yedjaka ihisa, eke délai sa ihisa, pvo kana udjuwa ufanye transfert. Iyo ndi handani. E ya nkado ya pvili, haina wakati wafanyishiha recensement harumwa ntsi. Wafanyishiha, wenda wandru wandjiyao harumwa voti, wandru walio harumwa processus électoral, wo hari yapvo, wako wadjo ufanyisha recensement tsena. Haina mndru yatimize 18 ans, e sharia shamba noir sur blanc, iyo ikaubidi mweleze wandru wahanyu. Dans son article 17, harumwa e code électoral, yamba ukana, haina mndru ikao hatimize maha. Wakati ye, mraba hindri wakati ye fichier électoral yahisa yabalwa, après yapvo, eka mndru hatimize maha, no ngapvo voti za gabili, harumwa mwaha wadunga yapvo, wola yatimize maha, wola ya changer résidence, wola ya roha mdji, yende harumwa mdji, lazima yende yadjidéclarer à la mairie. Pvawo ye la mairie, wo iyo obligation yahawo wa informer o CENI. Ne service iko hafidiha ne ze fichier électoral. Ilo wandru wawo wa intégrewa, wa affectewa, wanikwe ze bureau wadjoka uvoti. Iyo tsi foti ya Idriss, iyo tsi foti ya ministre de l'Intérieur, iyo tsi foti ya mndru, zo ndrongoo zandzihwa harumwa sharia. Eka Djaffar Mohamed Abbas, kudjasome sharia, waelewa, utsidjale hudja hudo rinambo ezitswa, hau hudja hudo nambo wandru ezitswa. Haina mndru ya déménage. Ka uroha Paris husiza ho Marseille. No hudjo ka uka uvoti Paris, apvo sa nusi Marseille. Nge obligé uvoti Marseille, lazima u informe la mairie. Pvawo la mairie wa informe ho CENI, ne sheika wo shiko hafidiha, ne service, ze fichier électoral. Ili waelewe ke mndru woyi, haka uvoti mahalani kadha, ho mahalani ho katsi ho apvasa nge mahalani kadha, wafanye transfert wambe harumwa bureau mahalani kao, ndo ya nshiyo. Neke transfert yo ifanyishiha, sha ngapvo mhula ze ndrongoo zo ziko fanyishiha. Eka hutimize maha 18, lazima u informe harumwa la mairie, o mahalani kao ndo uliyo. O mahalani uliyo, e la mairie ola, nde ulo ne obligation. Yapvo i préciser ndro, il est dans l'obligation haraka ya informe o CENI, ya informe shekao shuhulihanao ne ze fichier électoral. Ngapvo mhula wakaziwa apvo. Izo zandzihwa noir sur blanc harumwa code électoral. Ngamfikiri pvala entre l'article 7 ou l'article 17, ye article yo ngiyo buhari yapvo. Eka pvala tsi 17 pvo. Eka leo mndru hafu. Eka leo mndru hafu, lazima udo mdéclarer o la mairie. Pvawo la mairie wa informe o CENI, ne fichier, ne service wako hafidiha ne ze fichier électoral, yaka fulani kadha, haka uvoti fulani kadha, mahalani kadha, mndru woyi hafariki, kana udjuwa uvoti, pvawo wala wamzime, wamradjiye harumwa liste électorale. Eka kamdjazifanya, c'est pas le ministre de l'Intérieur, c'est le udjoka udo djuha endjo midjini. Ah, ola hatimizi maha 18, maha 18, ah, bonso. Ah, ola hatimizi, ah, ola hatimizi, ah, ola hatimizi. Iyo yeke kahelilo. Alaykum salam, frère. C'est la personne intéressée nde yabidi ya informe l'autorité, pvahe autorité yarenge relais pour que ze obligations citoyennes zaho uziparise watsina hata mbatabu. Eka kudjazifanya Djaffar Abbas wono wandru waho, nyi wakauziya wandru wahari watsifanye recensement, ba ila recensement ya Azali, wakaufanya campagne harumwa mbabavu mwaziye, apvasa inu mdja mwelewa ka ngamzingamanyi hasibabu ile campagne mbi mwaifanya, mtsidja leo mdja mdori na mbozitswa. Na mpare wandru wao, muwambiye ukana, e sharia shamba ukana, eka hutimize maha 18, eka hudéménager, eka mndru hufiwa, lazima wandru wao wa déclarer à la mairie, udje wa informer la mairie, pvawo la mairie, e service concerné ngwa informer we CENI, hau wa informer shikao shiko ushuhulihaniha ne ze carte za voti, ne mijarada yaheze voti, owandru wao wahundriwa na shawiri, raha voti zidjaka zigabili. Izo Djaffar Abbas ngozidjuwa. Eka kudjaka uzidjuwa, ngodjuwa ya ukana kabla ya mndru henda harumwa siasa, kabla ya mndru henda harumwa voti, kabla ya mndru gabili voti, lazima mndru yasome Isharia shendesao ze voti, isharia shahusiana ne ze voti, ngo wakati ila mndru yado djiprésenter harumwa ze média. Shika kudjasome sharia sha, apvo ngotso djana raisonnement za kinamdji, raisonnement za kiguguru, ikao izo ndizo ikao ndo tsongo avancer. Ngo profiter ye émotion yaho wa Komori, ye position ya windji wa Wakomori, husurfer yapvo, hwamba izo wandru ukao, ngo wandru ani, wa Komori hama ndawo wandza wahushili. C'est ce que moi j'ai compris. Yandzihwa ndro harumwa sharia. Alaykum salam, mon frère. Yandzihwa ndro harumwa sharia. Ne sharia isho, haina mwana mkomori lazima ashisome, yashidjuwe. Watsodjuwa usoma, nyinyi mfanyao siasa mlio ho Mtsandzani mwandzao mvotiwa, lazima msome wakomori wao. Eza mbishi hapvo. Hauka sharia reka hushisoma, reka kudjashisoma, sha eka shashitsagulwa, hapvo ngashirumishihao. Yo hama shonde shapvehwa, shonde shapvehwa, eka shipvehwa ngashendao, ngashendao. Sharia eka shashivotiwa, hapvo ngashirumishihao. Reka hushisoma, reka kudjasoma, sha shandzwa mwe sharia. Apvo ngileo, mi utabiha kati, tsisha mndru hama Djaffar Mohamed Abbas, ngwa mndru ngo yaelewao, hau yadjuwao, ya kamana ze ndrongo zingi zo harumwa sharia. Wandze ndrongo zinu ibidi zi, ani, zinu ndrongo zabidi ke zifanyishiha, ze ndrongo ikao bidi ke haina mwana mkomori nguzidjuo. Parce que ntsuone mndru ufanyao sharia, hau ntsuone daula, wadjuwao ya kana haina mwezi wotsoka wana watimizio maha 18. Haina mwezi wotsoka wana watimizio maha 18. Mahalani pia. Yapvo ngamdjuo kana e sharia pvo shaka ufanyiwa, yapvo wasa wa prévoyewa, ye article yaho wana wadjoka utimizi maha 18, après ye clôture yahe révision yahe ze liste électorale. Hena mwanadamu ulo na akili apvo hesa nguyelewa ya ukana ngapvo kanuni ya sharia, iwonesao izo mndru abidi yafanye kasa hatimizi maha 18, au milieu, hau à l'approche ya élection. E izo mndru abidi yafanye ndazi. Izo mndru yabidi yafanye, ndo kadha ta kadha ta kadha ta kadha. Tsimono ngwambo ya ukana, pvala hari recensement ibidi ifanyishiha, ifanyiwa, halafu irumishiha harumwa ze voti zidjoka hudja o mwaha wu. Bien sûr. Eka recensement yo ifanyishiha le 31 décembre, e recensement ifanyishiha, ngiandzo ifanyishihe harumwa o mwaha udjoka hudja ka ngapvo élection. Yo nde namna e recensement ikofanyishiha. Ifanyishiha en décembre 2022. Wandru wakaundjia harumwa ze élection za 2023-2024. Sha e décembre yahe ze élection za 2023-2024, décembre yo waka élection za ma présidentielles. Yapvo e sharia kashina uruhusu décembre yo, warudwa wafanyishe révision ya constitution pour l'année suivante. Pour les élections za 2024-2025. Yapvo pvo isho, wani, pvo isho ka uruhusu, mais il y a des kanuni za sharia zahantsiwa yapvo, ehe, nge udjo ka utimizi maha 18 pvo hari pvanu, ye udjo hufa mahala pvo hari pvanu, ye udjo déménager pvo hanu pvanu. Harumwa ye segment yinu, ani harumwa ye période yinu. Wahantsiwa ze kanuni za sharia, ze article zonesao uka ye mndru udjo hufa, mndru udjo déménager, mndru udjo timizi maha 18. Harumwa ye période yinu, yapvo ngapvo ze namna za ufanya. No ya figure harumwa liste électorale. Je vous renvoie tous harumwa code électoral. Na myandze mtsiyandze, yo nde ilio en vigueur irumishihao. Mwende mwasome ze procédure namna kofanya. Parce que pvanu wandru wa siasa wa Komori, on a un problème. Si karandza risome zandzihwa, si karandza. Leo pvo amba kari kamtswandza Azali, kamtswandza Azali, yapvo kamna usome constitution. Na nyi ngamdjuo ukana na mwandze mtsandze, yo nde constitution irumishihao. Hata kamwaswili mdja mwitowe, yapvo mwihentsi yapvo. Na mwandze voti, mtsandze voti, sha ye irumishihao yapvo nde code électoral, yo nde ilo yapvo, yo nde bidi mwirumie. Na mwandze mtsandze. Apvo nge, harumwa le suala ilo, tsidjohandza wanama, waongozi wa siasa, wahe opposition. Bon, ntsudjua opposition ndayi, ntsudjua nde Opposition Unie des Comores, hawe Front Commun, hawe CNT, hawe Union de l'Opposition, ntsudjua ndayi. Almuradi ndawo pia. Mwendje mwende mwawambie ukana mtafadhwali. Baba na pvasa ngasi harumwa karne ikao, kamna udjua mtsudja mdo himilwa Komori mwambia ndrabo. Mwambia ndrongo zatsudunga ndzia. Mwambia ndrongo ikao, wandru wala mwambiao ngwadjuao ya ukana, pvanu ze ndrongo zinu, zinu ndrongo za ndrabo, zinu ndrongo zatsudunga sharia, zinu ndrongo ikao ngizandzihwa harumwa ze sharia, lazima wandru wende wandjie harumwa ze sharia, wandru wazisome. Lazima wandru wazidunge, wandru wazisome. Izo ndizo mimi nadjo hutadjia. Izo ndizo mimi nadjo para. Izo ndizo mimi nadjo handza. Djaffar Mohamed Abbas. Nele tengo lahanyu, myelewe. Keka mna ushinda myelewe helilo. Mfanya marazida, mdji déclare hanga rida harumwa ze élections rashindane. Et moi, je vois mal ya ukana, waongozi wa siasa wa kamili. Hauka mi uona mndru wa siasa ze mbio zahe nde kangapvo voti. Yadji mesure ne mabani hahe. Ma adversaire wahe. Halafu, ngapvo voti, le tengo la Abdou Soefo, karina hwenda harumwa ze voti, karina ufanya djau, si karitsutsaha voti, ngasina préalable, ngasina condition, ngasina djau. Halafu mndru ndo tunda mupariso kwa wandru wala, wala wandru kakwadja paro vote wa harumwa voti. Tsi za madéputé, tsi za maconseiller, tsi za madélégué wa classe, tsi za association, wala tsi wandru kakwa paro vote wa pvahanu. Sha watsungwandza djawabu ya ze mlendje, bahari waparo kama ministre, waparo kama madirecteur, waparo kama, ani, zinde, pvanu ze nvu zahao zilio. Mais ala alhakika, wantsi wandru ikao waparo vote wa pvahanu. Haina mndru ya paro votewa na mtunde ulio harumwa opposition. Eka kana hwenda harumwa ze élections. Hawe eka katsuhenda harumwa élections. Sha ye ukana alternative indrwadjina. No yakaye harumwa rendez-vous. Parce que c'est le seul et plus grand rendez-vous ya un politicien. Élection. Eka leo, ngamwamba nyi ma politiciens, sha kamtsandza mwone élection. Apvo nyi tsi ma politiciens, nyi walimadji, hanyu wano ufanya sketch, nyi wano ufanya théâtre. Yapvo mdjo da mwangare sans blague mdo fanye théâtre. Sha haina mndru wa siasa, ze mbio zahe pia ngulindo pvwadja élection, yende yadji mesure waye personnellement, hau ya mesure janibu ya siasa yahe usoni mwe population, yaone e daraja yeye yaliyo harimwa umva wa siasa. Itso ndizo zundra botso wandru wa siasa. Et ça se voit, ça se confirme. Ya ukana le tengo linu la hari Opposition Unie des Comores, ça se confirme ka wandru wa siasa, mais peut-être par accident. Peut-être par accident. Parce que wo kwatsu enda harumwa élection, kwatsina alternative. Et moi, ce qui me fait rire, c'est Djaffar Abbas, kangwamba si karitsina mwa élection, si karitsina, ngasina préalable, si karitsi djau, ngaritsi djau, karitsi djau. Au moment que même harumwa interview la, wuyo, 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 nguoneso ya ukana pvanga randzo ridji préparer pour conquérir la mairie de Domoni. On se pose la question, mais kutsuandza élection, kamna enda mwa élection, vous avez des préalables, mais entre-temps, tu fais campagne pour toi, pour conquérir la mairie de Domoni, pour faire ceci, pour faire cela. Et voilà, c'est la réalité des choses. C'est la réalité de ces gens. Apvo nge, watukufu ikao, si uka pvanu sudungana harumwa ze, si udungana harumwa e masuala yahe ze affaire zinu za siasa, kabla ya ukaza kifu, ngamna point yakaya ni échappé par rapport ya intervention ya Djaffar Mohamed Abbas, ikao malgré ye ignorance yahe sharia, yahe code électoral, ikao zendrongo pia zi prévoyelo, no watsike vide juridique harimwa haina zidjoka ufanyishiha, malgré izo pia, sha tsimwishiya ha évoquer e question yahe diaspora ya uka Rais Azali haziya wandru watsivoti harumwa diaspora, Rais Azali, il a fait ceci, il a fait cela. Je me rappelle en 2014, waswili 2016. En 2014, le président Ikililou Dhoinine, Le vice-président Mamadou, wakati esa ilo confirmé ka Mamadou ngondo hamwe ze élections présidentielles. Na pvala waka walansewa campagne, ye procédure ya uka e diaspora wa vote, ihuriha déjà isa ilansewa. Ze hazi zandiso fanyishiha, mabundjilio yafanyishiha, besi pvala maili Marseille, dzima Lyon, yadunga yaka udo fanyishiha Paris, e procédure iwa hilansewa ya uka e diaspora wado vote. Yapvo mweshelezi zo, Monsieur Djaffar. Ya uka e période iyo, ze procédure izo pia pvo zasa zalansewa, ya uka ngiandzao e diaspora wa voti, ze élections za 2016, wakati le ministre Msaidie nde le ministre de l'Intérieur. Ngiandzao, sa tsishila zidakika, sha mdjo ziya pvasa inu. Ngiandzao e diaspora ivoti, bahi Monsieur Djaffar Abbas, ende wauzise Mamadou ne cercle proche ya Mamadou. Ils ont reçu une lettre yangu ha Marseille. No wandru wandzihe barua iyo, ils sont avec vous aujourd'hui. Ils sont des opposants d'Azali. Wandru wandzihe barua iyo. Wakahweleza Mamadou ne cercle ya Mamadou, ya ukana eke procédure ya diaspora inu yendjeza. Hata ngwavoteo, ngwadjo ubasculer ze élections. Mamadou kana ugagner ze élections. E barua iyo yandzihwa harumwa la salle ya Mshangama, Marseille. Hono pvahanu e barua iyo yandzihwa. Yerewa ye cercle ya Mamadou na Mamadou. Je pense que hata Mamadou hayisomo. Ya ukana eke procédure, ya uka e diaspora wa voti, iwaswili jusqu'au bout, Mamadou kana hundra ze élections, hauka e diaspora ngwadjo basculer ze élections. O wakati yo mharubati undjia. Na pvala hunu ze hazi zihisa zandisa, ngizo en bonne voie, ya ukana diaspora wake au rendez-vous en 2016. Wandru wao warumia le fitina lahao hata e cercle ya Mamadou na Mamadou waishia, e gouvernement wandjia harumwa e jeu ya Ikililu, wandjia harumwa e jeu, mharubati undjia, hata ngapvo mawaziri wakaandza wa démissionner en plein régime, hasibabu de affaire iyo. Zidja zisampanyiwa, zisankadiwa, zidanganyiwa, basi. E procédure iyo ifu mtrobwa, izi ya ndziani, basi wanu kwatsudjua, ezangu handa hupvi, zende da hupvi, ye diaspora kedja voti. Mohamed Djaffar Abbas, nipara en privé mdjo hunike madzina yaho wandru wakaufanya mafitsi yao pia. Halafu leo ngwandzo udje wambe, ya uka Rais Azali, yatriya harumwa e diaspora, ya uka ngiandzo pvwake madéputé, ya donner importance yahe diaspora harumwa e sharia, yanike ze nvu zahe diaspora harumwa e sharia mshindzi. Wono wandza udje wambe kana hazi ye procédure ya uziye diaspora watsi vote. No waiziya ngawe ndawe nao. Tsi wambia mdjo hunika indice. E barua iyo yandzihwa harumwa ye bureau ya Mshangama. Ehene udjuwe la salle ya Mshangama pvahanu iliyo, ngapvo wana bureau watiti wakukawe barua iyo yandzishiwa iho. Yerewa Mamadou ne cercle yahe, équipe proche yahe, wasome barua iyo, e sirikali waiparisa, msadjadja undjia procédure, basi baki leo. Djaffar Abbas, regarde autour de vous. S'il vous plaît. Ne venez pas accuser. Mtsifikiri pvanu ye ntsi inu. Mtsifikiri pvanu ye Komori. Yandisa 2016, Rais Azali yahadja. Ba pvanu avant 2016, ngaridjuwao ezadjiri. Harumwa e question ya diaspora ngaridjuwao pourquoi diaspora kaidja voti. Pourquoi kamdja kahandza ivoti. Leo mdja pvasa inu ngamdjibabaisao. Pvadjala alhamdulillahi, wandru wangu waona muo pia, bese mdzima bahi ndi yafariki, sha wandru wao pia ngwaona muo, ngwao yapvo, nusu wahabwedjuwa kantsi, nusu nganyi danyi nawo hena Mfumbini ngamtsongora le kio Place d'Aix, no Place de la République, nusu nganyi danyi nawo harumwa ze cellule zahanyu, ne ze APD zahanyu, halafu mtsidja pvasa mdja mrizingamanya, mridanganye zitswa, no ngaridjuwao ya ukana ke diaspora leo ibloquéha, c'est parce que vous ne l'avez pas voulu. Nyi mlio ma opposants leo, rimdjuwaoni. Nyi nde mwa bâcler dossier. Mtsidje ridodjusa mabao, ridja ridodjusa Ni namwelewe, namwambe siasa, mweleze namna bidi zifanyishihe, namna zatsubidi zifanyishihe. Sha mtsidja mwamba izo mtsodjuwa. Mtsidja mwamba izo ikao kamdjazienshi. Ba izo mbapvi sera enshi, ridjuwao, riaminiyo, ngaridjo udja rimwambiyeni ukana muhentsi. Pvanu zingaridjuwao, pvanu yandisa no pvanu yatsu, pvanu yazi. Owandru wao nganyi ndanyi nao, wandru watsongeza diaspora leo, ritso uvoti. Wakati kawe procédure wahi yandisa, il était en bon chemin, ya ukana, pardon, ya ukana, rikahundrena neze droit zahatru za uvoti. Apvo nge, naumbushiro nimbitse masihu mema, ngaridjo onana tsena wakati wasaya, marahaba mendji, wa ila liqa.